Hello ripengrang, na·simangna ian da·alo number-ni gimin bang·gija talate skie mesokatgen. Dakemingna ia number-ni ma·rangara badita ming dongachim aro maidakgipa kattarangko number mingamo. Iani gimin an·ching bang·gija skie ra·angna. Hai niangna, ian maiko number minga. Iani definition-ko an·ching niangchengnamo. Ian badita ong·a, uko mesokaniko number minga. Ian badita ong·ako mesokamo ia number-ara. Maidake mesokana ia badita ong·akora, ian an·ching pencil ine aganode ge·sako miksonga. Indiba pencil-rang ine aganode bang·ako mesoka. Indake ia ge·sa aro bang·ako mesokna gita ia number-ara ma·gni dake sualanamo. Ma·gni dake sualana. Indake number-ra ma·gni gnang. Uarangara ian, ia number-ara noun-ni number-rang ong·ane. Ia noun-ni number-kora ma·gni dake sualanamo. Ian noun-ni number-ra ma·gni gnangna. Uarangara ian sangipa number. Ian mingsara ong·jok sangipa number, aro ia minggipinara ong·jok bang·gipa number. Sangipa number, bang·gipa number. Indake ian an·ching skanggipa sangipa number-ko niangchengnamo. Iani gimin name tale u·ie ma·sie ra·angchengna. Ian sangipa number-ni gimin. Ian maiko sangipa number minga. Maidakgipa kattarangko sangipa number minganamo. Ian je sentence-o saksakosan ba ge·sakosan janapaigipa noun ukon sangipa ba singular number minga. Ian sentence-o saksakosan ba ge·sakosan janapaigenamo ua noun-ara uakon sangipa number mingana aro uakon English-chi singular number minga. Indake anga na·simangna bang·gija sentence-rangko rike mesokatgenmo. Jekai niangnamo. Ian sagipa mango chi ringenga. Iano mango spelling ong·jahane. Double G dongachim mango. Iano mango mangsako mesokamo. Bi·sa grapenga. Ian bi·sa grapenga, bi·sa saksako mesoka. Ian bi·sa ine aganode saksako mesokamo. Indakera sangipa number ong·a. Do·o bolni cheksio ma·bakenga. Do·ora bolni cheksio ma·bakengamo. Indake do·o, ianoba do·ora mangsako mesoka. Indake ge·sa ba mangsa ba saksako mesokaiode ua noun-an sangipa number ba singular number ong·a. Indake ge·sa ba mangsa ba saksako mesokaiodemo ua dakgipa noun-kon sangipa number ba singular number mingana. Uan singular number ong·a. Da·ode an·ching ian gnigipako niangskanamo. Ian bang·gipa number. Maidakgipako bang·gipa number mingamo. Ian maiko bang·gipa number minga. Iano minga ine dongachimne. Anga uko sena gualaha. Je sentence-o bang·ako mesokode ua noun bang·gipa number ba plural number ong·a. Ian sentence-o bang·ako mesokanamo. Ua noun-ara je noun-an bang·ako mesokana uakon bang·gipa number mingana. Ian bang·gipa number-ode rangko on·dapa, jekai mango ong·ode. Mango-rang ine bang·ako mesoka. Ian dake bang·gipa number-ora maikana rangko on·dapanamo. Rangko on·dapemingna bang·ako mesokana. Indake rangsan ong·aia, indake anga na·simangna ian example bang·gija sentence-rangko rike mesokatgenmo. Hai niangna, jekai ian sagipa mango-rang bang·ako mesokamo chi ringenga. Mango-rang chi ringenga. Iano mango-rang ine aganode bang·ako mesokaha. bi·sarang dakgrikenga ba bi·sarang kal·grikenga ba dakgrikenga indake sena gita man·genmo. Iano bi·sarang bang·ako mesoka. Matchurang cha·amenga. Iano matchurang bang·ako mesokamo, indake menggorang, bi·sarang, matchurang. Iarangara bang·ako mesokgipa noun-rang ong·a. Indakerangsan ong·aia da·alni skianidemo. Deba na·simang ma·signok maidakgipako bang·gipa number minga, maidakgipako sanggipa number mingamo. Indake anga na·simna bang·gija example-rangko mesokattaigen iano sanggipa number-komo. Ian singular number ong·amo. Ian sagipa menggo. Ian mangsa ong·a. Bi·sa. Ian saksa ong·a. Matchu. Ian mangsa ong·a mo. Do·o. Iaba mangsa ong·a. Mande. Iaba saksa ong·a. Ian bang·gipa number mo. Ian bang·gipa number-kon English-chide plural ine aganamo, plural number. Ian plural number-ode rangko on·dapnokmo. Ino menggo ong·ode menggorang ine agangnok. Ino bi·sa ong·ode bi·sarang. Matchu ong·ode matchurang ine agangen. Do·o ong·ode do·orang ine agangnok. Indake mande ong·ode manderang ine agangenmo. Indake rangko on·dapora bang·ako mesokamo. Ia number-ra bang·ako mesoka, rangko on·dapemingmo. Indake da·ode ma·signokmo, maidakgipako sanggipa number minga, maidakgipako bang·gipa number mingamo. Indakerangsan ong·a ripengrang, indake na·sima angni skianiko namnikenchim ong·ode, namnikaniko on·atpabo ripengrang, indake nisoenggipa sakantikon mitela.